बहुत सारे लाखों, करीब 1 करोड़ 20 लाख लोगों को आज वोटाधिकार से वंचित करने के लिए जा रहा है। मेरे को मन अच्छा नहीं है। जो लोग आज सब हरा के इधर में बैठे हैं, कल भी एक आदमी को मौत हुआ, जब देखा उसका नाम एडजुडिकेशन में दिया, मतलब डाउटफुल। वो लोगों ने पूरा पता दिया, पासपोर्ट दिया, सर्टिफिकेट दिया, सब कुछ दिया, 2 साल में वोट भी दिया उसका परिवार। लेकिन एक एक परिवार में अगर हस्बैंड का नाम है तो वाइफ का नहीं है। क्यों? शादी होने का बाद वो शिफ्ट करता है, जिसको नया नया शादी हुआ है। इसी के लिए डू यू थिंक इट इज द क्राइटेरिया फॉर वोटिंग राइट्स? हम इतना दिन हिंदुस्तान में रहने का बाद भी वी हैव टू consider ourselves not as Indian citizen. Do you think it is proper? Is it not the injustice to the people? I am not speaking about any particular community or particular religions, but each and everybody who are the voters of these genuine voters of this country, they have the moral right to be the voters. But this boss government of India and the boss election commission, vanish Kumar, they want to vanish the people's name. Now the constitution is in crisis in our country and the democratic rights of the people are in danger in our country. I condemn this because I am feeling for the people who are sufferer, who are commoners, who are marginal people. They didn't have any fault. They have submitted everything. After that, पहले आप 58 लोग के नाम अपना बात दिए 58 lakhs without any verification. After that, 60 lakhs after the completion of everything. आज मेरे को पास इंफॉर्मेशन आया, कल एक बीजेपी का बीएलओ का डेथ हुआ, आज भी हुआ। एक महिला का ब्रेन स्ट्रोक हो गया, जब देखा डाउट में उसका नाम है। एक किसका गलती है? और इधर का एक आदमी है जो इधर से सबसे बदमाशी करते हैं, उन्होंने अपना का लिए बीएलओ का ऊपर गलती छोड़ दिया, यारो का ऊपर। बीएलओ एंड यारो दे वर्क हार्ड, दिन रात 4 महीने से काम किया, और आपका माइक्रो ऑब्जर्वर और दिल्ली का बीजेपी पार्टी ऑफिस से अपने नाम काटा। और इधर में 5 स्टार होटल का कार लेके रथ यात्रा कर रहा है। ये रथ यात्रा आपका शेष यात्रा होगा, विनाश यात्रा होगा। आप देख लीजिए, हमारा भवानीपुर एक छोटा केंद्र, जैसे हम आपको उदाहरण का स्वरूप देते हैं, एविडेंस, only 2.6 lakh voters were there. Now earlier you have excluded 44,000, and this time because of logistical discrepancies 14,000, and also for 2,000 you deleted. Where is the voter? Why they are missing? আমি তো চেষ্টা করেছি, সুপ্রিম কোর্ট থেকে শুরু করে ইলেকশন কমিশন থেকে শুরু করে যাদের পরিবারগুলো মরে গেছে তাদের থেকে শুরু করে সবাইকে নিয়ে জানানো, আমরা শান্তিপূর্ণভাবে কোঅপারেশন করেছি, সহ্য করেছি, ধৈর্য ধরেছি। কিন্তু আজকে আমি আপনাদের বলছি, জেনুইন ভোটারদের যারা ভোট না তুলে ইলেকশনের আগেই ইলেকশন কমিশন ভোট করে দিতে চাইছে, তাদের মুখে উপযুক্ত জবাব দেওয়ার জন্য বাংলার মানুষ তৈরি আছে।
আর এটা ঠিক, যার নাম উঠেছে সেই দুঃখ বুঝবেন না, কিন্তু আপনার প্রতিবেশীর নাম যখন না ওঠে সেটাও কিন্তু আপনার দুঃখ, কারণ আজ ওর কেটেছে, কালকে আপনার কেটেছে। আমি শকড। It's a sad affairs. It's an inhuman affairs. It's a vindictive attitude and biasness. The cowardice people cannot fight directly, cannot fight democratically. Only they walk through some bias agencies and they finish the democracy of this country. They have finished everything. I condemn that. Though I am happy with your Dol and Holi Utsav, but I am as a human being, I am feeling for them. I do not know whether God will bless them or not. I do not know whether they will be excused from all the religions, all the caste, all the community. But we are the we are always united. All caste, all creed, all religions, हम लोग सब एक साथ में रहते हैं, एक साथ में काम करते हैं, and this is wrongfully done. जानबूझ के काट दिया through AI and through BJP. Some leaders, I know the name also, from Trinamool constituency, you have cut up the vote from 10,000 to 30,000. In my constituency, I told you 60,000. Instead of that, I will win from Bhawanipur, even there is a one vote. I believe that, I have that trust. I believe God. I believe all the Ma, all natures, all religions, all Hindus, Muslims, Sikh, Isai, Bauddha, Jaina, Parsi. I respect all the community caste. I am starting my dharna from after Dol 6th. Give me the moral support to fight for the people. And until and unless I am alive in this world, I have started my struggle from the beginning, and my life will be end with the struggle. I believe it. জন্মেছি স্ট্রাগল নিয়ে, মৃত্যুর দিনও যেদিন যাব পৃথিবীতে থাকবো না, স্ট্রাগল ফেস করেই যাব। মনে রাখো, সবাইকে ভয় দেখাতে পারলেও আমাদের পারবে না। সেই জন্যই তোমাদের এত রাগ। তোমরা মানুষকে বিশ্বাস করো না, তোমরা বিশ্বাস করো এজেন্সিকে, তাই তোমরা মানুষকে অধিকার থেকে বঞ্চিত করো। আমি রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরের ভাষায় বলে যাই, মানুষের অধিকারে বঞ্চিত করেছো যারে, সম্মুখে দাঁড়ায় রেখে তবু কোলে দাও নাই স্থান, অপমানে হতে হবে তাহাদের সবার সমান। বিচারের বাণী আজ নীরবে নিভিতে কাঁদবে, আজকে কাঁদছে, কাঁদে। নাগিনীরা চারিদিকে ফেলিতেছে বিষাক্ত নিঃশ্বাস, শান্তির ললিত বাণী শুনাইবে ব্যর্থ পরিহাস। বিদায় নেবার আগে তাই ডাক দিয়ে যায়, দানবের সাথে যারা সংগ্রামের তরে প্রস্তুত হতেছে ঘরে ঘরে। দানবিক শক্তির বিরুদ্ধে মানবিক শক্তির জয় হবে। এটা রাধা কৃষ্ণের কাছে, এটা দোলের আগে, দোল পূর্ণিমার আগে এটাই আমাদের প্রার্থনা থাকবে।